What are you doing here? What is the meaning of this? Where is your brother? Okay, call your mother and come back to me, eh? Okay, where is the capacity to hold this, huh? Godfrey, I would like to come and see you in New York City. እዚታት ሕጂ ከምዚ ኬፍ ይበኒ፣ እዚ ናይ ናይጀርያ፣ ናይ ህንዲ ኣክሰንት ካ እንግሊሽ ክዛረቡ ከለዉ ማራ ኬፍ ይበኒ። ብፍላይ እዚ መምሃራና ገለ ብል ሕጂ ኣብ ሃይ ስኩል ከለና ዳርጋ ዝበዝሑ ህንዳውያን ስለ ዝነበሩ፣ ሕጂ ንዖም ክሰምዖም ከለኹ ከምዚ ይሰምዖም ምሽ የላግፅ ብኸምኡ ዝሓስክዎ ገለ መለ። Okay, open your books to page 263, please. What are you doing here? Please take attention. Don't disturb the class or I will kick you out. I am not playing. What is the problem? እዚታት ሕጂ ክሕዞ ዝደፋፍኣኒ ነገራት ተሎ በቃ ኣነ ፈቱ እየ። በቃ ንሰብ ምክትታል ኬፍ እዩ ዝበኒ። እዚ ናይ ሩስያውያን ክዛረቡ ከለዉ እንግሊሽ ኬፍ ይበኒ። I am the most complete fighter in the world. Why don't you drink vodka? You stupid Americans, you don't know how to keep quiet, huh? እዚታት ኬፍ ይበኒ። በቃ ነዚአን መስላ።